Njenamkela kwakhona ku-ezaseTV-ni ngesiXhosa, uMandla usetshisa nam nomsi bathetha ngongamlana uba kanti uhlelwa yintoni ngoku ukususa lo mfo. Uthi ke umsimela makamnike noba yi-2 days uzamsusa ungamlana. Uthi ke akoyiki ukumsusa, leyo into encinci nje kuye le qha ezi zinto zithatha ixesha, awuvele usuke nje umntu uhambe uyombulala. uMandla uthi ke aba bantu basebenzisana naye abasafuni ukulinda and abathanda ukulindiswa. Uthe ke umsimelo akayezama umbuza uba ngoobani abo bantu, wathi uMandla hayi ayikufuni leyo. Umsimelo uthi yena akazukwazi ube elandelwa ke zimoto angazaziyo xa ngaba uMandla engafuni ukumxelela. uMandla uthe leyo ayizukwenzeka and makaqhubeke nedili yakhe amnike imali bohlukane. Ufuneka ke oko emamele ke wenza ngathi wosula ii-glasses ujonge le nto kaMsimelelo noMandla uba iyaphi na. uNobom noFundiswa noLuzuko bazihlalele banemithinganyana bathe bengekaqali ke ukuyincokola wabuza ke uNobom uba hayibo usibizeleni tata apha, usibizele izinto zakho, le case yakho. Wabe sithi omnye noFundiswa hayi nam ndiyayikrokrela ngoba lo tata akakaze asibize thina sihlalise kanti wagqibani. uLuzuko uthe no ndinibizele nje uba ndinive uba nihleli kakuhle ningabantwana bam ekugqibeleni and le nto yenzeka iyani affect. Wabe setshilo kuNobom ethi ndiyiqondile uba le nto ingale case yakho ngoba kaloku ngoku i-affecta thina siyifemeli sonke. Wathi if wena tata wawungazange utshata abafazi abaninzi kangaka namhlanje ngokungekho kule nto, if bengazalwanga aba bangoFundiswa ngokungaleqeki emva kweento zenzayo, hayi ke baqala ke baxabana uFundiswa noNobom bekhwazana phambi komsimelelo koLuzuko. Luzuko ke oko ke zama kukunqanda ke ethi futhi ke akho mntu wamrhuqayo yena kwabafazi. Aba bafazi bazithandela into yoba mabe kule mpilo yakhe, so akenzanga nto yena. uZimkhitha ke umfumene uRhoyi ebhizi ehagana nomntu esicinga uba likreqe lakhe ke wathatha ifoto yakhe behamba nonyana yakhe kuZimkhitha ngeli xesha bafumana uRhoyi. Umsimelelo uhleli nongamlana umcebisa uba makazifise bafake i-death ukwenzela uba uMandla azomthemba azi uba ufile so that azokwazi ukhupha la magama aba bantu bamfuna efile. Akafuni ke ungamlana kodwa kuthe basazobona. Kusebusuku uBulelwa uzihlalele kwakhe e-sitting room uzifundela iBhayibhile yakhe. Uthe esahleli weva izingqi zomntu ongenayo but lo mntu akade angene apha, akade avela apha kuye, abe sekhwaza ebuza uba ngubani nalowo. But ke ade aphakame ekugqibeleni ke kuzovela uThulani. Kasengena nguThulani besithi hayi bunguwe kanti Thulani, abesithi omnye ewe, abesesithi omnye utheni ngathi ungxelile nje. Athi uThulani ubomi bam buyi-mess, ndi-in love mama but ndi-in love nomntu ongafanelanga ndibe in love kuye. uBulelwa uthe hayi bo siyamazi nje uNondle. uThulani uthe ha-a makangazibhanqi uyayazi le nto athetha ngayo, wathi vele uyazi uba kwenzeka ntoni. Wabe ezibuzisa komnye uba hayi bo ndazi kanjani, wathi uThulani wena wazi mna ukodlula mna. Uthi kufana nale nto kaNontle uyayazi uba ayikho. Wabe sevuma kuBulelwa uba ewe kakade ndiyayazi uba ayikho, andiyazi uba kutheni le nto uqhubeka nongathi ufuna utshata uNontle. Wabe sithi mna ndapropowuza kuNontle kungafanelanga uba ndipropowuza kuye, qha ndandizama nje uquma le nto endizifake kuyo. Unina umbuzile ukuba uquma ntoni Thulani. Uthe uba ndingakwazi ukuxelela into endiyiqumayo ndiquma into yoba ubambo lwam luzotshata nomnye umntu, lizotshata phofu notata wam. Uthe uBulelwa ubambo lwakho olungubani ngoku? Wathi futhi hayi bo uAnathi, uthetha ngoAnathi. Wamtshova wayoya esofeni ethi uphambene Thulani uqala le mikhuba katatakho. Akavumanga ke uThulani watsho ethi emxelela uba unina lo mntu ndazibonela ngokwam mna eBlawa, ndafuna iifowuni namba zakhe ndazifumana. Ndithe ndingekamfumani kwaxa into yoba utata sembonele uba mayikube yinkosikazi yakhe. Wathi omnye I don't care, ungandixeleli ngoba ubhanxa uthethayo Thulani. uThulani uthe uzomxelela, uthi andithi mna kaloku ndisisicaka sale femeli hliswa nyuswa apha andonwabanga. Ngoku xa kufanele uba ndonwabe oyena mntu ufanele ndonwaba naye ngulo sethathwe ngulo mntu apha efemelini. Hayi ke belila ke uBullet engesenawo namazwi, oko nje emane esithi hayi Thulani, hayi Thulani. Wabe uThulani esithi ndifuna ukonwaba mna mama. Ethi andifuni obu ubomi wabuvumayo wena kule femeli, mna ndifuna ukonwaba.
Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.